Педагог, юлташ, иккӗмӗш анне. 21-мӗш ӗмӗрти вӗрентекенӗн мӗнлерех пулмалла? Ҫак ыйтӑва Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш шкулта тӑрӑшакан Лариса Ильина лайӑх пӗлет. Вӑл кӑҫал Мускавра иртнӗ класс ертӳҫисен форумне хутшӑннӑ. Пултаруллӑ вӗрентекен туптанӑ ӑсталӑхӗпе ҫӗнӗ пӗлӗве халӗ кулленхи ӗҫре усӑ курать. Ушкӑнри туслӑха ҫирӗплетмелли мелсене тата вӗрентӳ ӗҫӗнчи хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑха уҫма пирӗн ӗҫтешсем те Лариса Ильинан урокне ҫитсе парта хушшине ларчӗҫ. Истори урокӗ пуҫланасса Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш шкулта вӗренекенсем яланах чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Авалхи тӗнчен культурипе паллашмалла-и, тӑван ҫӗршыв кун-ҫулӗнче пулса иртнӗ пулӑмсене тишкермелле-и е тата ытти. Предмета юратни темӑран килмест. Чи кирли – кашни урока хӑйне евӗрлӗ ирттерни. Ку енӗпе ачасене кӑсӑклантарма Лариса Ильина вӗрентекен яланах ҫӗннине шырать. Ачасемпе пӗр хум ҫинче пулмалла, палӑртать вӑл. Наверное, скорее всего, это призвание. Ман шутпа, чун туртни вӑл. Вӗрентекен ӗҫӗ каҫхи пилӗк сехет ҫитнипе ҫеҫ вӗҫленмест. Пирӗн яланах ачасемпе те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе те, ӗҫтешсемпе те ҫыхӑнура пулмалла. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ енлӗн аталанмалла та. Лариса Анатольевна шкулта вунӑ ҫул ытла тӑрӑшать. Вӑл саккӑрмӗшсен класс ертӳҫи те. Ачасемшӗн ырӑ тӗслӗх пулни, кашнийӗн кӑмӑл-шухӑшне шута илме пултарни ӑна вӗренекенсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать, ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Лариса Анатольевна лайӑх учитель. Вӑл пире питӗ юратать. Вӑл пире музее, театра илсе каять. Вӑл ӑнланакан учитель. Пире Лариса Анатольевна путешествисене илсе кайнӑ, недавно Болдина илсе кайнӑ. Тата малтанхи ҫул илсе кайнӑ Свияжск, Ихут Казань тата Йошкар-Ола. 21-мӗш ӗмӗрте вӗрентекен ачан ӑс-тӑн шайне пуянлатнипе пӗрлех ӑна тӗрӗс воспитани пама та пӗлмелле, цифра технологийӗсене те чухламалла, креативлӑ та шухӑшламалла, палӑртать Лариса Ильина. Кун пирки педагогсем Мускавра иртнӗ класс ертӳҫисен пӗрремӗш форумӗнче те сӳтсе явнӑ. Пине яхӑн вӗрентекен пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени малашлӑхра ырӑ пӗтӗмлетӳсем патне илсе ҫитеретех. Ахальтен мар 2023 ҫула та Раҫҫейре педагогсене халаллама палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Юрий Марков.